nangtum. Lobson Terang, JB. Indro Terang. Langmili along APHLC atum bang 300 sose BJP kedunpo ke ahok kali. Langmili along mass joining amei ke kachobai. Patumi BJP atum kechobai mass joining kebi pon pu. Laso mass joining along APHLC aphansi anong kejo, 330 jon ba amonit surrender pu, lasi la-an amonit ke nelitum amonit kali, lake BJP atum amethang amonit si kachevang. Nelitum Langmili along amonit ke inut banghini dun tahai mene he. Sitame lake nelitum amonit kali. Lasonsi Paipai niphai 11 arni Langmili APHLC aklembang atum lamklar pipon. Alam ke lapu helo, kedamtang arnisi aphrang Karbi Anglong Autonomous Council a CEM atum Langmili along armu kangthum amei padopon. Halabangso amei along bang 300 sose kaprek kaprek arat achari asong arat aphan BJP along ingthum arnilo. Laso ahut APHLC atum helo ke-ongnei pusi pangdak munlo. Bonta nonke arnisi aphi APHLC atum ateng pulote lake BJP amonit atumsi BJP kachidun pusi akoi pipon. APHLC atum ateng pulote BJP atum APHLC aphan kaphirsi lason kapachobai thap pusi akoi piponlo. Tangte komatlo ahok, komatlo ahok he. Patumi apor dak Lumbajong constituency along, ladak Langmili a-area along pen BJP along APHLC atum 330 bak abangphu kejoin dun puke kepachobai thektik alam. Rat achari atum apotsi lason keklembom vangbompo tahailo. Tangte komat alamsi ahok? BJP atum ma APHLC atumlo, lake ratsi ingsaipo. News Desk Report, Malong News. Ang nelitum a-Karbi atum ahem ari chi-osi Langmili ahavar an vang nanglo. Laso latum abhag ke laso pirthe pen dam nanglo. Laso pirthe pen chi-o nanglo. Hala martyrs a-family atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen neli pangdak ponlo. Dak Langmili ahavar det kali. 1986 amo pen ahut Hemprek kehang kechengsi pen, Hemprek amen pen laso pirthe along pen kache-o nang lapen charchim along adai kavepin pen laso pirthe along ok kunpran atum, Helike arasong atum, Dimasa Helike arasong atum, bang 41 abangphu bangphi atum aphan, ilitum a-Karbi atum aphan apran karnut laso pirthe pen kedam nang. Nokbepi nokbepo atum aphan, party dhorom kipupe pin pen laso pirthe pen kedam nang atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 5 5 neli kipu. Laso ateng pen moher alam neli pangdak ponlo, bang nerkep kelong-iklo, dak kelongle aphai dolang pusi pu. Non bang sirkep dolang pusi pu, atumi het lang neli. Hala, Secretary Michael Timung aphan kipu. Je, ladon amat kelongle atum anam ta pilap do pusi neli atumi order pi-etlo. Lapen